Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 29 tarík Me 2017 cómbaror hóbor. Miru Azmi, Arkan Press Network Newsottú. Hóboror surkí. Busidongor ouro saidor mazé asé dé Cáh Bazaror elakar Ruáingga ókkolóre becá-becí zulúm gorér militari adde negasom fulic luntinge, ar hítarar mal doulot sáf gorí luçí féler. Busidongor Tammincongor Theramor mazé bosóttiyala tin zon kuli dóri diya foré, ziínor betan faijja ókkolóttu diya foré ódode. Malaysiar mazé táke dé 70 zon Ruáinggar 2 lak ringgit thiañ ekzon Bangladecór maincé loiyaré gaib ói giyé dé yíanolla dorhás goijjé tamám Ruáingga ókkolóre tuaibálla. Mongdur uttore London Gerekkali Murafara hoó dé yíanor mazé aijja bout din foijjonto óiye dé 70 zoinna militari dhaái uggúa aiyaré ehón kessú noraké Ruáinggar gór goli goli lizargói. Arkan Press Network Newsottú hóboror tafsil. Busidongor Cáh Bazaror mazé asé dé Ruáingga ókkolóre ehón militari adde negasom fulic luntinge becá-becí perecan gorér. Ar fúañti fúañti hítarar farar mazé góror mazé zai zaiyaré ziín muúntu kurá aic fa iínoré dóri lizargói. Yá baade ehón sóol goru foijjonto liza cúru goijjé. Ar hítara lizar dé híin beci issá honó tará há dé noó, yá baade oinno oinno zaga ókkolor mazé bisi féla dé híano Ruáingga ókkole hoói fare, héndilla hálot banai raikké. Ar yá baade ehón aró ottisar ókkol gorédde, zendilla Ruáinggar maiyafuain ókkol gór góille dé woktór mazé hítara sukót baijjé dé óile zobordosti zulúm goríbolla bóliyaré saá, héndilla aijjar bútore óiye dé yó asé, yar age óiye dé yó asé, mogor hítarar hálot, hítarar dukkór perecani honíkkoré hoói nofaredde yíanolla bóliyaré ehón Ruáingga ókkole noóile añáráre dukkóttu uddár goró, noóile añáráre ekkuare mari félaibálla bóliyaré mouka gorí do, hén hoiyaré tamám Ruáingga ókkolóre zanaiyé, tarár uore endilla musibot soledde hían tará. Tarár uore musibot hódor baáre ógiyoi goi dé híanolla. Busidongor Tammincong hoó dé, Tammincongor mazé uggúa theram asé militarir. Militarir theram híbar mazé yar agottú fottí bosór Jun mac ailé fañs zon manúic dóri diya foittó. Iín bosóttiya kuli hísafe héçe theramor bútore ham goittó, ar híinor beton ókkol faijjattú diya foittó. Héndilla 7 bosór, 8 bosór óiye dé tará diyaré aiyér, ítarattú loiyaré aiyér. Aijja bout bosór ódde Ruáingga ókkole híanor uore mehsús nógoré. E bosór lori soriyaré ham horos gorí soli nofaredde yíanolla, e bosór ódode héndilla manúic diya foredde híanolla bóliyaré ehón ekzonor beton 9 lak thiañ ek bosóror mazé, héndilla tin zon ek farattú diya forer, hítarar 27 lak thiañ beton. Híin ehón farar mazé ódode thiañ tuliyaré, borak goríyaré beton diya forer. Fottí ek gór fisé 6500 thiañ dóri foijjé. Zeçé ek thiañ nái, héndilla maincóttu yó ódode thiañ híin diya foredde híanolla bóliyaré ehón becá-becí perecan. Yá baade zodi nododde óile ítararé Murafara zaito nodibó, ham horos goittó nodibó, hén hoiyaré militarittú ódode domki de. Zodi thiañ nododde óile oinno kampo madiyaré tuáñrattú híyattu aró beci-beci guná arí lofelaiyum, hén hoiyaré ítararé domki diyaré thiañ loiyaré uitarár betonoré ada goré. Malaysiar mazé táke dé 70 zon Ruáingaré ham goráiyaré uggúa Bangladecór manúic zibár nam Ansar, bafor nam Abdus Salam, Muckálir, beggúlonoré Ramzanor agottú beton dibó buli hoiyaré 2 lak ringgit thiañ 70 zonor beton loiyaré ehón Malaysiattú gaib ói giyé goi. Ziyanolla tamám Ruáinga ókkoloré hóbor zanaiyé dé, héçe endilla manúic ó asé. Héçe ham goijjé dé híin agottú ar zonottú hozzo loiyaré mui hamottú faile dim, hén hoiyaré loiyaré há felaiyé dé héndilla manúic ó asé. Ar endilla gorib manúic ó asé dé ziín rizik sirif nizor rottán, héndilla maincór thiañ loiyaré gaib ói giyé dé yíanolla. Ottú ítar fotó diya zar, ítar fotó loiyaré zodi Malaysiar mazé honó kunar mazé tákedde óile, ze tarár hók loiyaré zargói héndilla maincóre hóborgán zanaibálla bóliyaré ekkán aros goijjé. Yá baade zodi Malaysiattú farar óiyaré Bangladecót giyé goi dé óile Bangladecór mazé yó híyan taakid gorí híyan tuaiyaré hóborgán dibolla aros goijjé. Yían ekkán nizor koumor uore óiye dé zulumor hóbor. Mongdur uttore Londongor Gerekkali hoó dé híyanor mazé ekkán Murafara hoói fara asé, ar zeçé Yar agolóti militari hodún tákito. Ehón aijja bout din foijjonto óiye dé, Gerekali hoó dé Murafara híyanor mazé aiyére, ziyánore Horílla Muraiya hoó, 70 zon foijjonto militari loi yían mazé thím uggúa bañdíyaré táikke. Ítara foittó din farar bútore góliyaré honó ekkán cis norakér, beggún lizargói. Góror bútore góli foila cúrur mazé tuáñra góttu niyoli zogói añáráttu, yíanor mazé táa forer hén hoiyaré góror maincóre niyalai di bútore ziín faiyé híin sáf gorí lizagói. Giyói dé háilla yó ek górottú mobáil, arek górottú 20,000 thiañ, arek górottú hósor, sóilfat, ziín muúntu far híin lizargói. Ar hás gorí góror bútore raindá salon, raindá bát iín foijjonto lizargói. Gula gala gasóttu fari kéti holar beggúlun lizargói. Foittó din endila gorát asé dé yíanolla buliyaré hé farat asé dé Ruáingga ókkol becá becí perecan asé dé yían zanaiyé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.